ndai zawn rai nna woi awn myit mang lu na matu, ahkaw ahkang hpe hkam la ai majaw shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Anhte September shata gaw, pyi anhte ndai jawng laika hpaji hte seng ai ni na matu ningnan jawng lung shaning mung rai nga ai, ya anhte grau nna, anhte a sak hkrung lam hta e, matut nna Karai Kasang hte rau hkawm sa lu u ga, anhte a jawng ma ni a matu mung anhte matut nna nawku hpung kaw na anhte myit dum kyu hpyi ga nna ga saw mayu hku re. Dai ni anhte rau sha jawm myit mang lu na matu, mungga ga baw gaw, anhte chyum mungga kaw na rai nga ai, Marku a kabu gara shiga laika daw kaba 9, 49 kaw na 50 kaw rawng ai mungga hpe rau sha jawm myit mang ga, ngu na saw lajin mayu ai. Mungga ga baw gaw, nanhte hta jum sharawng da mu. Anhte Marku 9:49, 50 hpe kalang mi bai anhte ni rau sha jawm dat yu ga. Ndai gaw Madu Yesu Hkristu shi a sape ni hpe tsun ai ga rai nga ai. Kaning rai nme law, kadai wa rai timung, wan ngu ai jum hte jashum la ai hkrum lu na ra ai. Jum gaw kaja nga ai. Rai timung, jum hkawng mat yang gaw, hpa hta jashum la lu na myit ta? Nanhte hta jum sharawng da mu. Nanhte shada da ahkau ajap rai nga mu, ngu mu ai. English hku na gaw, "Have salt in yourselves and be at peace with one another." Dai gaw, jum hte e, anhte shada hkau chyap na matu hpe Madu Yesu Hkristu gaw tsun da lam hpe anhte mu lu ai. Lai wa sai bat anhte ndai mungdan kaw mabyin masa ni hpe yu ai. Shaloi gaw, anhte ndai mungdan grau nna shada n ju n dawng wa na lam, hka bra wa na lam, ga law ga la hkat na lam hpe grau na law wa hku rai nga ai. Anhte Charlie Kirk, ngai mung kalang mung n na ga shi hpe ya hte, na Utah kaw e, dai zawn rai na, shabrang la langai mi a gap sat hkrum ai. Dai hku byin ai shaloi gaw, ndai mungdan hpa baw byin ai re pyi atsawm n chye, shada da mara shagun hkat wa amyu myu, amyu myu nga. Ndai gaw political rhetoric ngu ai, anhte ginjang a tam taw nga hku rai nga, anhte mungdan kata kaw shada, gara hku, gara wa hpe gara hku na mara shagun na, tsun na ngu ai. Ndai kaw e, ndai majaw anhte gara hku rai nna rau sha ningnan ai hku, jaw ai hku, tsi tai na ngu gaw n rai sai. Ndai mungdan grau nna shada n htuk ai lam ni law law byin nga lam mung anhte mu lu ai. Ndai mungga dai ni anhte Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, nanhte hta jum sharawng da mu, nanhte shada da ahkau ajap rai nga mu, ngu mu ai. Anhte jum rawng jang gaw, shada hkau chyap na matu mai byin nga ai, ngu hpe Madu Yesu Hkristu tsun ai lam hpe e mu lu ai. Ya ndai jum ngu anhte gara hku lu na ta? Ngu ai Madu Yesu Hkristu nnan daw lai bai tsun ai. Nanhte kadai rai timung da, wan ngu ai jum hte jashum la ai hkrum lu na rai nga ai. Wan ngu ai hte anhte gaw jashum la hkrum ai. Ndai gaw anhte kamsham ai ni, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai ni hpe tsun ai lam rai nga ai. Anhte Kasa laika daw kaba 1 kaw na 2 anhte hti mat wa shaloi gaw, Chyoi Pra Wenyi ngu ai wan, nanhte kaw du ai shaloi da, nanhte gaw n-gun atsam hpring na ra ai. Anhte yawng hkra gaw, Chyoi Pra ai Wenyi lu ai ni gaw, atsam, power. Chyoi Pra ai Wenyi hpe, ndai Greek ga hku na gaw, dynamis nga. N-gun, Chyoi Pra ai Wenyi ngu ai power gaw, anhte shi a sape ni, shi a hpang hkan ni, anhte yawng hkra lu ai, hkam la lu ai ni rai nga ai. Dai majaw, anhte ya ndai gaw dung nga ai ni, anhte yawng hkra atsam lu ai ni re, power, anhte lu ai ni rai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi hpring magam, anhte gaw atsam lu magang rai nga ai. Ya ndai atsam hpe, ndai atsam gaw jum zawn rai ra ai da. Nanhte a power, power ngu gaw, anhte ni power lu ai jang gaw, anhte ndai power ndai hpe abuse galaw ai. Nang lu ai atsam hpe nang n re hku na jai lang ai. Dai majaw anhte a mungkan ga na ningbaw ningla ni, hpyen du hkyi kaba ni, shanhte a power ngu hpe abuse galaw ai. Maga mi gaw, ndai atsam hpe e, anhte mai kaja ai hku na, anhte jai lang ai shaloi gaw, anhte shada hkau chyap lu ai, simsa ai lam hpe e, gaw de lu ai, ngu ai hpe e, anhte mu lu nga ai. Dai ning na, anhte nawku hpung a ga baw gaw, nanhte gaw dinghta ga jum rai nga myit dai. Anhte kalang bai shadum la ga. Anhte jum ngu ai gaw, grai ahkyak ai. Grau nna, lai wa sai aten hta e, Karai Kasang hte shinggyim masha shada htinglu htinglai ai, hku hkau tsawra ai lam hpe e gaw de na gaw, covenant of salt, jum ngu ai ga shaka hpe e la ai. Anhte ni hkawhkam labau 13, lahkawng hkawhkam labau 13:5 hte bu hkawm laika 18:19 hta e anhte bai hti yu shaloi gaw, Karai Kasang hte anhte shinggyim masha ni lapran galoi mung hku hkau tsawra nga na matu gaw, ndai jum ga shaka la ai. Jum ngu shim shum ai, mai kaja lam hpe Chyum laika hta tsun da ai. Ngut ai hpang, ndai Philo ngu ai, Yuda ni kaw na gaw, ndai philosopher myit hpaji sara rai nga. Shi gaw, Israela masha ni a lam hpe tsun na, jum gaw da, jum hpe Israela masha ni gaw hpa baw hku da lang ai ta? The symbol of true friendship. Shada hku hkau tsawra ai shaloi gaw, shada jum zawn rai nna, shada hku hkau tsawra ai. Madu Yesu Hkristu shi sape ni hte arau sha ai, lusha hpe gaw, anhte ni hpa baw ngu tsun ai ta nga, Greek ga hku na gaw, synallizomenos ngu ai. Arau sha jum tai ai, taking salt together, jum arau jawm sha ai. Dai fellowship meal hpe tsun ai. Dai majaw anhte ni ndai jum ngu ai gaw, hpaji rawng ai. Anhte Chyum laika gaw yu dat ai, shada hku hkau ai lam hta e ahkyak ai lam langai mi rai nga lam hpe e anhte mu lu ai. Ndai jum ndai hpe mai kaja ai hku na, anhte mung, anhte a manaw manang ni, anhte nawku hpung kata kaw e mai kaja ai, hpaji rawng ai, shim shum ai jum ni tai lu na matu, anhte Madu Yesu Hkristu gaw tsun ai lam hpe e anhte mu lu ai. Jum gaw atsam rai nga ai. Anhte gaw wenyi ngu ai wan hte e jashum la hkrum ai ni anhte hkum ngau shagu rai nga ai. Salted by fire. Anhte a identity, anhte kadai rai nga ngu hpe mung kalang, anhte, we have to claim. N rai yang gaw, anhte ni, ha, ngai gaw hpa n re, ngai gaw hpa n re, n rai nga ai. Chyum laika gaw tsun ai, nang anhte hkum ngau shagu gaw da, wan hte e jashum la hkrum ai hte atsam rawng ai ni re ai. Ya, anhte atsam hpe e, gara hku anhte ni jai lang na ta, dai ni anhte ni myit yu na lam rai nga ai. Ndai Madu Yesu Hkristu ndai lam hpe tsun ai shaloi gaw, kaning re ai ten hta ta, sape ni gaw, shanhte a atsam, sumsing lamu a mungdan kaw e ya shanhte gaw sape tai sai, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan yang gaw, kaning re ai power position gaw shanhte lu na ta ngu shada, shada htinghtawng hkat ai. Shada ngai gaw hkra maga de, ngai gaw pai maga de, kaning re ai atsam ni hte e ning ngai nga lu na ngu na shanhte shada tsun hkat ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw, shanhte ndai zawn rai power struggle, shada, ngai gara wa atsam rawng dik kun ngu na shingjawng hkat ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw shanhte a man e ma ni hpe jashawn la nna, shi gaw shanhte hpe sang lang dan ai. Sumsing lamu mungdan gaw ndai zawn re ai, ma zawn re rai ra ai, ngu na shi, anhte kaw lu ai atsam, hpe e gara hku jai lang na ngu ai hpe e, Madu Yesu Hkristu tsun ai lam hpe e anhte mu lu ai. Ya ndai mungdan kaw na the activist writer, Loretta Ross ngu ai, Loretta Ross ngu ai shi laika langai mi ga. Shi laika ga baw mying gaw Calling In ngu ai laika re, Calling In. Shi ndai laika baw gaw hpa baw lahkawng n bung ai lam tsun da ta nga yang, anhte da calling in ngu ai hte calling out ngu ai ga si lahkawng gaw bung na zawn rai tim, grai shai ai. Calling out ngu ai gaw, i nang marai langai ngai shut dai hpe mu jang, nang gaw dai hku n kaja ai ngu hpe kalang ta tsun. Anhte Facebook hkan e, ndai wa gaw dai hku re ai, kalang ta jeyang ai hte calling out. Nang gaw dai hku n galaw ai. Nang gaw dai gaw galaw shut dai, dai hkam la lam gaw shut dai, ndai gaw n htuk ai, ngu gaw calling out. Dai hku calling out galaw shaloi gaw, hpa baw byin ai ta nga, masha hpe e grau nna jahka kau ai, isolation shabyin nga ai. Punishment, nang mara, marai ngai ngai hpe nang mara shagun mayu yang, mara jaw mayu yang, nang dai wa n kaja lam hpe e, masha shawng hkan e tsun dan ai, Facebook hkan e tsun ai. Ndai gaw calling out re ai. Calling out galaw jang gaw, nang tsun ai wa gaw galoi galai shai na hkum nga, nang hpe grau na bai n ju wa. Rai timung, anhte Hkristan ni gaw dai hpe n-gun grai ja ai. Ndai ni galaw ai gaw shut dai, dai ni gaw hkam la lam shut dai, ndai hku gaw n re nga, calling out galaw ai. Rai timung, dai Loretta Ross gaw hpa tsun ai, anhte galaw ra ai gaw, da calling out n re da, calling in. Calling in. Shaga la ai. Shaga shapraw na mara shagun ai ni sha, shaga shalawm la ai lam hpe e, anhte calling in galaw ra ai. Shi hka shadawn tsun ai. Shaloi gaw Martin Luther King Junior ndai mungdan gaw civil right ai lam hpe woi awn ai shaloi gaw, shan hpraw ni, n kaja ai shan hpraw ni gaw, mat mat ra ai, ndai ni na akyang shanhte kam ai gaw, amyu mi galaw ai, amyu mi hku na, mara shagun ai hku na sha n mai ai. Calling out hpa n mai. Hpa baw galaw ra ta nga, shi gaw da, shanhte hpe calling in galaw ra ai. Shi gaw, anhte yawng hkra shang lawm ra ai, beloved community, anhte yawng gaw bung pre ai ni rai nga ai, ngu na, shanhte hpe ma, shan hpraw ni hpe ma, mara shagun ai hku n re sha, anhte yawng hkra gaw ndai kaw langai mi sha rai nga ai, ngu na, shanhte a mai kaja lam hpe ma tsun. Shanhte hpe ma shalawm la nna, ndai galai shai lam hpe e galaw ra ai, ngu na Martin Luther King gaw, shi a, ndai uti chet shi na target yaw shadawng shada gaw, shan hpraw ni, dang sha ai ni gaw, lu de du ma nan re. Shan ndai civil right movement a, shan na yaw shadawng shada gaw to form a beloved community. Yawng hkra tsawra ai, yawng hkra shang lawm ai, uhpung uhpawng tai lu na matu, marai langai mi sum ai wa dang na matu n re, yawng hkra lawm ai lam hpe, dai gaw calling in galaw ra ai. Ya dai, Madu Yesu Hkristu ndai hku marai marai ngai shut taw nga ai ni hpe e, n jaw hku galaw taw nga ai ni hpe e, Madu Yesu Hkristu gaw, nang n jaw ai ngu nna nang hpe ginhka la kau n re, ndai n jaw ni hpe shalawm la ai. Anhte Madu Yesu Hkristu galaw mat wa hpe anhte yu yu ga. Anhte Zake, Zacchaeus nga English hku na gaw, Zake gaw kang hta ai re. Kang hta ai ni hpe gaw Yuda ni n chyu dik ai, alo daw yi ndai ni gaw, asuya hte pawng nna, matsan mayan ni kaw na gumhpraw ahkan se hta la nga na, Yuda ni gaw kachyi mi mung n ra ai. Ndai ni hpe gaw garai rai nna, uhpung uhpawng kaw na mung yen kaw na mara shagun ai ni rai nga. Kadai mung, Zake chye ai, shi hpe mara shagun na re. Rai timung, anhte ni, Luka laika daw kaba 19, 1 kaw na 10 kaw, Madu Yesu Hkristu Zake hpe mu ai shaloi, ndai wa gaw kang hta ai wa re, mara lu ai wa re, na lam hpe, nang galai shai u yaw, ngu na shi hpe madi madun na, calling out ngu law ai, Madu Yesu Hkristu gaw. Calling in. Dai gaw hpa baw galaw ta nga, shi Zake hpe, "He, Zake, Nang hpun kaw na yu wa ret, ngai dai na nang kaw e, nang hte rau sha na, na nta kaw ngai sa manam na nga na, Madu Yesu Hkristu gaw dai shi hpe shawng shaga bang la ai, na e hpang daw, shi a tsawra myit a majaw, shi a calling in shaga woi la ai majaw, Zahke gaw myit malai lu nna, shi hta la gumhpraw pyi hta masum mali bai wa ya ai hte shi kaw galai shai lam byin ai. Dai anhte grai ra ai ya ndai hta, Zahke n kaja ai, Zahke galaw n byin ai gaw, anhte kadai mung mara tsun na gaw aloi sha rai ndai. Rai timung, ndai galai shai na matu, du na matu gaw, anhte shaga bang la ai. Anhte Madu Yesu Hkristu matut na galaw ai, oh, ndai Samari num, hka htung makau na Samari num hpe mung dai hte maren sha re ai. Samari num gaw ala manga lu ga ai. Dai majaw shi uhpung uhpawng kaw pyi shi gaw n gwi pru nna, masha ni hka sa ja ai ten shi gaw n ja ai. Shani chyingtung kadai shinggan n pru ai ten hta e shi gaw hka sa ja ai. Masha hpe koi ai. Hpa majaw, masha gaw shi hpe jeyang ai. Lam amyu myu kanang kajaw law law. Madu Yesu Hkristu hte hkrum ai shaloi shi mung, Madu Yesu Hkristu ndai ra bai re, ndai wa ngai hpe jeyang na ngu, shi gaw shadu taw nga re, shi shadu ai hte kaga ga, Madu Yesu Hkristu gaw shi hte bai jahta, shi kaw na pyi bai san la, shi hte bai arau sha kanawn mazum ai majaw, shi hpe bai woi la ai majaw, shi hpe bai sape bai shatai na, kahtawng de bai dat dat na, bai wa tsun da, Madu Yesu Hkristu gaw nang mara lu ai wa re, la shaw ai wa re, n nga ai. Shi hpe e shalawm la ai, calling in hte e, shi a sak hkrung lam mung galai shai ai lam hpe e mu lu ai. Dai gaw anhte calling in gaw, masha hpe e jahka kau ai, jeyang kau n re sha, shalawm la ai lam hpe Madu Yesu Hkristu galaw ai lam hpe tsun mayu ai. Nambat lahkawng hku na anhte ni Madu Yesu Hkristu gaw, calling in, shaga shalawm la gaw hpa baw ta yang, marai langai ngai hpe e n-gun atsam, jahpring ya, empowering, not degrading. Empowering, atsam jat ya ai. Ya anhte sak hkrung lam hta e, ya anhte gaw, kadai rai timung, ngai gaw ahkyak ai, ngu ai hpe e, hkam sha mayu ai ni hkrai re ai. You matters, I matters. Mungkan ga gaw da, anhte di ndai, like, the journalist Jennifer Wallace nga wa tsun ai, shi gaw laika, shi a laika gaw, ndai It Matters nga rai nga. Shi gaw da ndai fireman ni, grai masha hpe grai karum ai ni rai nga, ni fireman ngu ndai mungdan gaw hero ni hku na shadu da rai nga. Yak hkak ai ten shanhte gaw nambat langai du ai. Sara wun ni, ambulance ni hta shawng fireman shawng du ai. Hkye la ai. Ndai fireman ni gaw pyi shanhte research galaw yu ai da. Fireman ni na wa shaloi gaw, ngai gade ram shaning 15 ning 20 ning, fireman galaw wa lai wa sai. Rai tim, ngai galaw lam gaw hpa n hkyak ai, it doesn't matter, hpa mung hti yau ai lam n nga, tang du ai lam n nga, ngu na, dai shanhte mung hkam sha chye ai hku rai nga. Dai majaw, ndai shanhte hpa baw galaw ta nga, shanhte karum lai wa sai masha ni a lam hpe e, fireman ni hpe bai tsun dan. Rai jang gaw, ndai wan sat la ni mung, I matters, we matters. Ngai gaw ahkyak nga ai, ngu ai hpe shanhte hkam la nna, sak hkrung lam a lachyum hte n-gun lu ai. Dai gaw anhte yawng hkra nau dung nga ni mung rai nga, anhte shara hku na, ha, shaning na na tara hkaw mat wa gaw re, hpa baw hti yau mu, hpa baw nga ai ta? Ngai shaning na na ndai hku na nawku hpung gaw woi awn wa, hpa baw hti yau mu, hpa baw ta? Do I matter? Ngai kaja wa ahkyak nga ai i? Ya ndai gaw anhte a modern question rai nga ya, anhte a sak hkrung lam ni hpe mung, AI ni yawng hkra anhte shara la mat wa na ra ai. Anhte galoi shawoi shara ma galaw ni, shara galaw ni ya, nye ma ni, YouTube kaw na yawng hkra shanhte hkrai shara galaw la chye mat sai gaw. Anhte shara shara ma galaw ni mung, ngai gaw daram n hkyak mat sai. Lam amyu myu hku na anhte hkam la, anhte kanu kawa ni mung, dai hku, ngai hpung masha ni mung, ngai gaw ahkyak nga ai kun? Do I matters? Asak kaba wa sai ni mung, ngai moi kaji jang, hai re ya kaba mat jang gaw, ngai mying n hkyak sai. Hku na anhte ni sak hkrung lam hta e ndai zawn rai nna, ngai, ahkyak ai ngu hpe n hkam la mat wa. Anhte ndai kaw e, anhte calling in, masha hpe e, anhte shalawm la ai, masha hpe galai shai shangun mi hpe gaw, nang shi ndai Jennifer Wallace ngu wa, nang manang wa gaw, na a matu ahkyak ai, ngu na nang galoi mung shanhte hpe hkam sha shangun ra ai. You matters. Ya nanhte ndai gaw dung nga ni, ye, nye matu gaw grai ahkyak ai, ye. Dai gaw ngai sa ai, Chyum laika tara hkaw na matu hkyen lajang ai. Ye, kadai mung a dai ni gaw n sa na zawn nga law, nga. Ndai gaw nanhte langai hkrai dung ai ni, ndai gaw sa dung ai gaw, nye matu gaw ahkyak ai, nanhte matu gaw myit n hkyak a. Nye matu gaw ahkyak dik ai hku rai nga, ndai nawku hpung a matu ahkyak dik ai. Ndai shara gaw sa dung ai. Ndai nawku hpung gaw ahkyak nga ngu nanhte show up. Ra ai gaw sa galaw ai. Ndai gaw, ye, law law tsun ai, law law hta e, ahkyak dik ai lam rai nga ai. Ye. Ndai hpe e anhte ni myit dum ra ai. Madu Yesu Hkristu ma ni hpe pyi naw, ye, ya grau na, ndai Israela masha ni a htunghking lailen hku da gaw, ma ni gaw n shalawm la ai. Ma ni gaw masha de n tai ai majaw, shanhte hpe ahkyak n tawn da ai ni rai nga. Madu Yesu Hkristu gaw ndai ma ni hpe shaga la nna, sumsing lamu a mungdan pyi ndai ni zawn rai ra ngu na empower, ma ni hpe ahkyak ai ngu na shi gaw sharawt tsun ai, n-gun yawm ai ni, ma ngu tsun ai she, little one gaw ma hpe sha tsun ai n re. Anhte uhpung uhpawng kaw na n-gun ja ai ni, ra rawng nga ni, weak byin ai, ndai ni gaw ahkyak nga ai. Ndai, anhte ni, anhte kalang lang rai gaw, ndai ni gaw ndai rai nga gaw, anhte ni gaw calling out, ndai ni gaw n hkyak ai. Rai timung, ndai calling in. Ye, nang ahkyak ai. Ndai hpe anhte hkam la shaloi gaw, ye, anhte transformation, inclusion and transformation, anhte shang lawm ai hte e, anhte galai shai lam hpe e, Madu Yesu Hkristu galaw ai lam hpe mu lu ai. Jahtum hku na, calling in, shalawm la, shaga shalawm la gaw, affirming rather than shaming. Ye, dai rai nga ai. Ndai gaw hpa baw ta ngu shaloi, ye, anhte kaw mai kaja lam hpe e, Madu Yesu Hkristu gaw, ye, nang kaja lam hpe n re sha, na mai kaja lam hpe mung matut na nang galaw lu ai, ngu nna Madu Yesu Hkristu gaw positive hpe galoi mung tsun ai. Shi kaw du sa wa ni. Anhte Yawhan daw kaba 8, 1 kaw na 11 kaw anhte hti yu shaloi, Madu Yesu Hkristu hpe chyam mayu ai majaw, ndai du salang ni gaw, ndai la shut ai anum langai mi hpe Madu Yesu Hkristu hpang woi wa. Woi wa shaloi yin, ndai anhte a tara hku na nga ndai wa hpe nlung hte kabai sat ra, nang gaw gara hku. Dai shaloi Madu Yesu Hkristu gaw, hpa tsun ai jeyang ai lam n nga ai. N jeyang ai hta n-ga, Madu Yesu Hkristu gaw shi matut na mai kaja lam hpe galaw lu ai ngu hpe kam ai. Shi dai kaw na, nanhte kaw na mara n lu wa shi hpe shawng kabai u. Shaloi yawng hkra mung, tinang a mara hpe bai myit yu rai na, yawng hkra wa ma. Du salang ni shi hpe jeyang na ngu nna ni yawng hkra wa ma. Rai shaloi, Madu Yesu Hkristu hte ndai numsha hak ngam taw nga. Ndai numsha mung dai mi tsang tsang rai na, Madu Yesu Hkristu gara hku jeyang na kun ngu la taw nga, shaloi Madu Yesu Hkristu gaw tsun, ngai mung nang hpe e n jeyang na nngai. Wa u, ya kaw na mara hkum galaw nu, sin no more. Masha gaw galai shai lu ai, mai kaja lam hpe galaw lu ai ngu Madu Yesu Hkristu gaw kam ai. We can do good thing, positive thing, not just bad thing. Dai anhte ni ahkyak ai hku rai nga, kalang, anhte kalang lang calling out galaw ai masha wa hpe, ndai wa gaw dai hku he re gaw, dai wa gaw dai hku n re, n re. Mai kaja hku na mung galai shai na galaw lu ai lam hpe mung Madu Yesu Hkristu tsun ai. Anhte Petru a lam hpe bai myit yu ga, Yawhan 21, 15, 16 gaw, Petru gaw Madu Yesu Hkristu hpe masum lang pyi nyet kau ai, nyet gaw reject galaw rai nga ai, masha ni san wa shi, ngai n chye. Shinggyim masha hku na ndai wa makam masham mung ai n re wa, Madu Yesu Hkristu a sape mung n jet ai wa, ngu hku na jeyang kau na lam ni law law nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw shi shut ai lam hpe mung chye nga ai. Dai hte maren shi hpe hpa baw tsun ai ta nga, nang ngai hpe kaja wa tsawra yang gaw, nye sagu ni hpe e bau rem mu, feed my sheep. Shi masum lang nyet ai hte maren shi hpe e, ngai hpe, nye a sagu ni hpe nang bau rem u nga masum lang bai tsun shangun ai. Dai gaw hpa ta, anhte mai kaja lam hpe mung Petru gaw, he can do it, not only rejecting Christ, but he can also do for Christ. Madu Yesu Hkristu a matu mung, shi galaw lu nga ai ngu hpe Madu Yesu Hkristu gaw dai calling in, shaga na, shalawm la na, galai shai lam hpe galaw lu ai. Madu Yesu Hkristu a akyang lailen ni hpe mu nna, anhte Chyum laika hta e Barnaba ngu ai sape a lam hpe mung anhte ni makau mi na ga na re. Pawlu gaw Hkristan ni hpe zingri wa rai nga. Dai majaw Hkristan ni n ju ai shi hpe, shi galai shai wa ai rai timung, shi hpe n kam ai. Ndai wa majoi mi han sawng ai kun, nga na Hkristan a shingwang gaw shi hpe e n shaga la ai. Rai timung, Barnaba ngu ai wa gaw, kasa Pawlu hpe e woi la ai, kasa woi la na, shi hpe e kyu hpyi ya ai, sharin ya ai hte, shi hpe second chance, shi hpe matut na galai shai asak hkrung lam hta e hkawm sa lu na matu, shi hpe e calling in, woi la na galai shai lam hte e du ai lam hpe e anhte mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, anhte gaw wan hte jashum la hkrum ai jum ni rai nga ai. Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai sape anhte yawng hkra gaw wenyi a ngu ai atsam du ai ni, ndai atsam hpe anhte mai kaja hku na jai lang na, Madu Yesu Hkristu nanhte hta jum tai nga mu, nanhte shada hkau chyap nga mu. Ya ndai ten hta grau nna, ndai mungdan hta, anhte buga hpung hta, anhte lapran hta e, jum grai na ra taw nga aten rai nga ai. Anhte lapran hta shaga shalawm la ai hta e, grau nna ra kadawn nga aten hta rai nga ai dai majaw, anhte matut nna Madu Yesu Hkristu a shaga la ai nsen, Madu Yesu Hkristu anhte hpe tsun ai, hkang da ai, jum tai nga na hpe, anhte a hpawng shingra hta, anhte a dum nta hta, anhte nawku hpung hta, anhte a mungdan kata hta e, anhte jum tai na simsa ai lam, mai kaja lam hta e shum nga ai ni langai hkrai rai lu na matu, anhte shakut ra nga ga ai, ngu nna Karai Kasang a mungga ndai ram hte mi yawng hkra hpe n-gun jaw mayu hku re, chyeju kaba sai. Gai taw, ndai ten hta anhte ni matut nna nawku hpung hte seng ai lam ni a matu mung, anhte matut nna kyu hpyi sit shang sa wa na lam nga mali ai re, anhte kyu hpyi myit dum ra lam ni hpe chyeju hte tsun shana ya rit. Anhte dai ni gaw, anhte salang Maran Zau Dan Awng hku na mung shana lai wa ai hte maren, anhte kanu kana, shi a chyingkai kanu hpau yam roi tawng nga mat ai mung, kaning mi hpring ai shani nhtoi rai nga ai, nta dinghku masha ni hte anhte rau sha kyu hpyi sit shang na lam mung nga ai. Ngut dai hpang anhte makau mi matut na machyi makaw hkrum nga ai, anhte apri mung hkum n pyaw ai lam shana wa ai, anhte sara hpa yam, Pahkyam Brangli hkan la mung, mai wa na kun ngu ya matut na naw machyi nga hku rai nga, shanhte a matu mung anhte kyu hpyi myit dum ga, kaga, ndai kyu hpyi myit dum ra lam ni nga ai kun? Ja tawp, shi mana chyum jawng lung ai pyi, shi machyi nga nga tsun na, shi na screen, phone, camera la da na nga na hkang hpyi. Sa. Gai taw, anhte ni rau sha kyu hpyi ga. Chyeju hpung shingkang hte hpring tsup ai Madu Karai Kasang Wa e, nang wa chyeju hte sha, anhte nawku hpung masha ni ndai ram hte wa mi, rau sha hkrum tsup let, nang wa hpe nawku daw jau lu ga ai, Chyum laika ni hpe hti lu ga ai, shakawn kungdawn lu ga ai, mungga ni hpe anhte myit mang lu ga ai, anhte shada kyu hpyi n-gun jaw lu ga ai majaw chyeju dum ai. Karai Kasang Wa e, nang wa gaw anhte kalang mi bai, anhte myit mang shabawn let, anhte sit shang sa wa shaloi mung, anhte n ging n dan ai lam ni yawng hkra hpe anhte yin la ga ai, anhte hpe e tsawra matsan dum ai hte, reng seng raw dat kau ya nna, anhte kyu hpyi ga hpe e matsan dum ai hte madat na la ya rit. Nang wa chyeju hte sha ndai San Francisco Bay Area kaw e anhte nga pra lu ga ai, anhte man ang ai magam bungli ni hpe galaw lu ga ai, anhte mayaw htinggaw de lu ai dinghku ni hpe anhte ni gaw gap lu ga ai, anhte nawku hpung hku na mung anhte rau sha ningdi lu ga ai majaw chyeju dum ai. anhte nawku hpung masha ni hkum ngau shagu hte e, nta dinghku gu ni yawng hkra hpe nang wa matut na shaman chyeju jaw lam madun ya rit. Anhte galaw ai magam bungli ni hta e mung, grau na, nang wa hpung shingkang hpe shatan jahkung lu na, anhte nawku hpung hku nna mung, nang wa a mai kaja lam hpe matut na galaw lu ai, myit hkrum myit ra ai hte, chyoi pra ai wenyi hta e jashum la hkrum ai ni anhte langai hkrai rai lu ai hte e, anhte nga shara ai kaw, nga ai shara